Prezidente Repúblika husu SEFOPE atu tau matan ba traballadór timoroan sira iha estranjeiru, tanba traballadór balun hetan esplorasaun. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça, relata servisu SEFOPE nian ba Prezidente Repúblika José Ramos Horta, liuliu kona-ba servisu mobilidade laborál nian, ne'ebé fasilita no prepara traballadór timoroan sira ba servisu iha estranjeiru. Durante enkontru, Xefe Estadu husu ba governante ne'e atu servisu hamutuk ho embaixada sira no governu Austrália, Koreia do Sul no Japaun atu tau matan ba traballadór timoroan sira. Hetan mós kontaktu husi Prezidente, hodi mai partilla informasaun kona-ba servisu Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál Empregu, liuliu iha área mobilidade laborál nian. Asuntu maka ohin liuliu ko'alia kona-ba traballadores sira ne'ebé maka agora iha Austrália, iha Koreia, Nova Zelándia, iha Japaun. Oinsá governu servisu hamutuk ho ADIDU, servisu hamutuk ho embaixada, servisu hamutuk ho governu sira ne'ebé maka parte SEFOPE estabelese MOU ba, hodi bele mellora servisu ne'e di'ak, hodi tau matan ba traballadores sira ne'ebé maka servisu iha rai-liur. Antes ne'e, Prezidente Repúblika alega empreza estranjeiru balun iha Austrália halo esplorasaun no la kria kondisaun dignu ba traballadór timoroan sira. Sekretáriu Estadu Formasaun Profisionál no Empregu, Rogério Araújo Mendonça, rekoñese lakuna sira-ne'e no promete sei buka atu hadi'a. Ha'u hanoin ida-ne'e ba Prezidente ninia deklarasaun, ha'u nu'udar membru governu ida, ha'u labele hato'o fila fali deklarasaun sira ne'ebé maka kontra desizaun Prezidente, maibé parte, nu'udar membru governu, ha'u hanoin katak parte SEFOPE sei servisu hamutuk nafatin ho embaixada Austrália nian, hodi bele hadi'a lakuna sira ne'ebé maka Prezidente sita ne'e. Antes ne'e mós, Prezidente Repúblika konvida Vise-Primeiru-Ministru Austrália hodi hato'o lamentasaun kona-ba tratamentu husi empreza balun iha Austrália hasoru traballadór timoroan sira. No husu governu Austrália atu servisu besik liután ho traballadór timoroan sira, hodi garante padraun ne'ebé aas ba bem-estar no mantein seguransa ba traballadór sira. Agostinho da Costa, GMN.